Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, fakavahavahaʻa. Potu folofola, Loma vahe 16 veesi 17. Ka ʻoku tēnginaki atu, kāinga, ke mou vakai ʻa kinautolu ʻoku fakatupu ʻa e ngaahi fakavahavahaʻa mo e ngaahi tūkiaʻanga, ʻa ia ʻoku fehālaaki mo e tokāteline naʻa mou ako ai, pea mou fakaʻehiʻehi meiate kinautolu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, fakafetaʻi ko e fekau mo e fakahinohino ʻo e ʻaho ni. ʻEiki, fakamolemoleʻi au, naʻa ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku ou nofo ke u fakavahavahaʻa mo moʻua ʻeku moʻui he ngaahi tūkiaʻanga ʻo e moʻui ʻoku ʻikai ke taau mo ho finangalo. ʻEiki Sīsū, fakamolemoleʻi au, pea ke u fakaʻehiʻehi maʻu ai pē mei he ʻulungaanga ko eni, he ʻoku ʻikai ke finangalo ki ai ʻa e ʻAfiona. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakavahavahaʻa. Ko e foʻi lea ʻoku ʻi ai pē ʻa hono lelei, pea ʻoku ʻi ai pē hono kovi. Ko hono lelei ko e fakavahavahaʻa pe competitive ʻi he malaʻe ʻo e sipoti pe ako, ke te maʻu ai ha lelei mo ikuna ha feʻauhi. Ka ko e fakavahavahaʻa ʻo e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻuhinga ʻa e ʻaposetolo, ko e faʻahinga fakavahavahaʻa ʻo e moʻui, ʻoku ne fanauʻi ʻa e loto kovi, ʻa e lau, fehiʻa, siokita, pea pehē leva he ʻaposetolo, ko e faʻahinga ko ia, ʻoku ʻikai te nau ngāue ki hotau ʻEiki ko Kalaisi. Ko e uki ia maʻa kitautolu, ke tau mamaʻo mei he kovi ko ia. ʻOku ʻikai ke taau ha taha ia mo e faʻahinga moʻui ʻoku pehē, pea ʻoku fiemaʻu ke tau mamaʻo mei ai. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku fakavahavahaʻa kiate koe, pe ʻoku ke fakavahavahaʻa ki ha taha, ʻoku ou tala atu, ko ʻetau moʻui he ngaahi ʻaho ni, ke tau moʻua pē ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. He ʻikai hoko ʻa e fakavahavahaʻa ia, ko e kī ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kapau ʻoku talanoa atu ha taha ko haʻane fakavahavahaʻa ki ha taha, talaange ʻoku ʻikai finangalo ʻa e ʻEiki ia ki ha moʻui pehē. Ko e kuonga fakaʻosi ʻoku tau fononga ai, ke fakamoleki pē taimi, ke nofo, sio fakamamaʻu ki he ʻEiki, lotua hoto fili, pea te lotua ʻete moʻui, ke te mavahe, pea sītuʻa mei he kovi ni. ʻIo, lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, pea ke kapusi ʻa e fakavahavahaʻa mei heʻetau moʻui. Don't forget to subscribe, like, share our daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.